Элгээйилэр сайыны көрсөр аҕабыт кырдала саҥа аныгы моһуоннаах дьиэлэринэн дьэндэйэн бэртээхэй сынньанар түһүлгэ буолла. Бу күннэргэ Элгээйиттэн үс биэрэстэлээх сиргэ Подкова на счастье диэн сынньанар түһүлгэ арылынна. Оксана, Гаврил Яковлевтар дойду таһымнаах граҥҥа эко-туризм диэн барылынан кыттан, кыайан, 9 мөлүйүөн солкуобай көмө ылан ыраларын олоххо киллэрдилэр. Бу дьиэлэр оҥорбуттара иннэ астык. Манна дьон туох оҕолорун кытары сынньана кэлэригэр ырыга олус үчүгэй. Тоя диэн уутай үлэлиир, холодильник баар, микроволновка баар, двух, двух, ага, и двухспальный, двухспальный кровать баар. Манна барыта тоҕус дьиэ тутуллуохтаах. Билигин түөрт дьоҕус баарын хаус уонна икки купольнай дьиэлэр бэлэмнэр. Оторуннан саха аттара кэлэн күрүөлэниэхтэрэ, элбэх сынньанар өҥөлөр баар буолуохтара. Агротуризм проегынан манна ылгыларбытыгар күрүө хаһаа тутаммыт ылгыларбытын аҕалыахтаахпыт уонна дьоҥҥо бу саха ылгыта хайдаҕый, киниттэн туох продукция тахсарый диэн көрдөрүөхтээхпит. Уонна араас активностар былаанналлар, ол курдук лодочная станция буоллун, экотропалар буоллун. Google картаҕа киирэн көрүөххүтүн сөп, Яндекс картаҕа Элгээйи чугастыы маннык ыс букваҕа майгынныыр күөл баар һэ. Онно ол күөлбүт биһиэнэ подковаҕа майгынныыр. Онно өссө үчүгэйдик өйдөөн көрдөххө, ол подковабыт биһиэнэ чөп наһаа үчүгэй үрэх иһигэр баар. Элгээйи оскуолата эдэр ыаллар үөрүүлэрин үллэстэ, күүстээх аҥардар буолан субуотунньук тэрийэн көмө буолаллар. Элгээйилэр аһара үөрэн көтөн тураммыт бу хаҥаһыллар подкова на счастье диэн сынньалаҥ түһүлгэтигэр бу оскуола үөрэнээччилэрин военно-патриотическай сбордарын чэрчитинэн иитии, үөрэтии чэрчитинэн бу кэлэммит волонтерскай көмө оҥоро сылдьабыт. Бу бэлиэ сиргэ субуотунньугу кэккэ оскуола оҕолоругар күһүҥҥү байыаннай бэлэмнэнии ыытылынна. Мин аһара үөрдүм, аһалыбыттан уонна буоллаҕына военный полевой сборду ыһыччабытыммыт оҕолор иһин буоланнар. Дьол харысхала үүнэн, сайдан элбэх ыалдьыттардаах буоллун, саха үгэһин тэнитэ турдун. Тускулана Горохова-Кобельянова, Сунтаар.